Bayangin, kamu nahan pup selama seminggu. Sloth alias kukang itu hewan paling santai di dunia. Saking santainya, mereka cuma bab sekali seminggu. Dan yang bikin gila, buat pup, mereka rela turun dari pohon. Padahal itu momen paling berbahaya buat mereka. Semua demi pup yang sempurna, bro. Respect buat si Sloth.